Pedair merch, tair problem, croeso I Probcast. Warning fach I chi, ma' 'na rhegi probably yn mynd I fod yn yr episod yma. Helo pawb a chroeso nôl I Probcast, y podcast byddwn ni'n trafod probs y 21st century. A hwn ydy pennod ola y gyfres. So sad! I know. Beth ydw I? Mared ydw I. Hollie ydw I. Ac Amber ydw I. Bob wsos mae un o'n ni yn cyflwyno thema i'r tair arall a bu raid I nhw ddewis I problem mwyaf nhw am y thema yna. By pawb yn cyflwyno I achos i'r cadeirydd, which is me, a'r achos gweitha sy'n ennill. Ac yn thema am y pennod ola ydy Chwaraeon a Ffitrwydd. So, dydw I ddim yn really sporty gal. So, ydych chi? I am not. I will be baby spice. Never say Someone never. else can take it. Yeah, ydych chi'n sporty girls? Na. No, sporty is not the word. Fi'n hoffi symud. Fi just ddim sport. I'm not team sport. I like now. other Yeah, activities yeah, in the same. bedroom. Okay, I'll take that. I'm sporty in the bedroom. It's exercise. Yeah. And in other places. And Amber, London Marathon. Oh, I'm just an outdoor bed. Wel, mae Amber wedi rhedeg y London Marathon. So, ti'n sporty girl. Yeah. Dwi wedi rhedeg marathon. Yeah. Ond, Yeah. dwi ddim yn sporty. Self-inflicted. Gym though, a Yeah. ti'n rhedeg am hwyl. Yeah, na, fi'n Yeah. really hoffi cadw'n fit. Yeah. Mae fi'n fab am iechyd meddwl fi, a dwi just yn hoffi e, ond Yeah, they do say not that. like a team player, like sporty gal, you know, like, Na. byddwn ni Oh, byth yn, like, mynd I chwarae netball ar prynawn di Sadwrn, like, that's not me. Yeah, I get you. Dwi'n meddwl bod fi dal yn traumatised ar ôl ysgol. Oh, yeah. Yeah. Oh my god, bleep test. Nath chi'n yna? Oh, yeah. No, not for me. No, thank you. Mae ysgol yn hanner profi, so na I shutio fyny. Okay, so on to the problems. Hollie, ti eisiau mynd gynta? Yeah, ai gynta. So yeah, mae profi'n gysylltiedig efo profiadau o ffitrwydd a iechyd yn yr ysgol. O'n I ddim yn person sporty iawn, ond o'n I yn mwynhau symud. O'n i'n licio wneud hoci, neu pethau, o'n i'n gallu defnyddio lot o corffi a pethau. Just cael hwyl, just Rounded, cael hwyl am awr. Yeah. Ond, o gennau dau issue, mae balance fi yn ofnadwy, a coordination fi'n ofnadwy efo cliw fi. So allai ddim cerdded mewn llinell syth, allai ddim sefyll ar un coes, allai ddim dal pel. Achos So mae mae'r just... circus ma- mas I ti then. Oh, 100%. So ni byth yn gallu mynd ar circus. Oh, paid o sol. Wel, gael eistedd yn y cadeiriau a gwylio pobl yn. Ond, yr un gweitha oedd gymnastics. Oh, yeah. Right? Lle oedd rhaid ti fod yn eitha coordinated a balance o bob dim. A rwy'n cofio un profiad sy'n aros o fi am byth, a nath really roi fi off gwersi addysg gorfforol, a wedyn chwaraeon a ffitrwydd, achos o'n i'n teimlo'n really embarrassed. Oedd rhaid I ni gyd wneud roly-poly. Ac o'n i'n methu wneud roly-poly yn yr ysgol, oedd o just rhywbeth o corff I methu wneud. Yeah. O gwbl, ac o'n i bach yn ofyn achos o'n i gofyn wneud o flaen pobl anyway. Yeah. Oedd yn ffaith bod fi methu yn really, really crap. Yeah. A ateb yr athro ar y pryd oedd cael ramp a rolio fi lawr o flaen pawb. Achos o'r rhaid I fi wneud y roly-poly yma fel rhan o'r fatha ticio box, fel bod fi'n gallu wneud o. What, head first? Head first fatha. So, ti'n gwybod... Yeah. Ti byth mynd trwy bywyd? Lle rhywun ddim yn job I ti? Neu fel rhan o council tax ti? Neu dim byd fel na, lle ti'n gorfod neud roly-poly? Yn union, ti'n byth di... Just yn y byd? Na. Just I present your ramp I chdi. So, ti'n gwybod y vault things na, lle mae'r springboard, springboard, right? A mae o bach o ramp yn dydi. So nath I roi mat yna fo, a nath I wneud, reit, fi rhaid ti wneud roly-poly, bach o help I ti, mynd lawr y ramp, o flaen pawb. Oh my god. Oh no. Ag o'n I mortified. Surely that's worse. Mynd lawr ramp. Yeah, o na. Yeah, cos Mwy you're am y in the mess fast yna. Yeah. So, dwi'n cofio fatha neud roly-poly fel panda lawr. Oh, cute.
Mae'n swnio cute, but it wasn't cute. Ac o'n i'n gofio gwisgo fatha shorts really tin a fatha. Ie. O flaen, ac oedd y mixed sex class, so oedd yr hogio mewn efo ni hefyd. Mortifying. Yn neud gymnastics, ac oedd rhaid i pawb neud o. Oedd o ddim jyst neud yr fatha to and fro, lle chi'n dal dwylo, neu jyst neud y plank ddim byd fel yna. O rai ni'n fatha taro, fatha goals, a rhaid i'r athro fatha ticio bod ni di neud o. So nath hwnna jyst roi fi off. O'n i'n completely mortified, oedd o'n really embarrassing. A mae rai plant yn really cocky fyd. Oh yeah. Ond yn really cocky, rhai pobl gallu gwneud fatha somersaults ar fatha beam, balance beams, ac o'n i yna. Ac oedd y thrawes di actually gofod mynd tu nôl i fi, push o pen fi, a wedyn pen ôl fi, actually rolio fi lawr y ramp. Oh my god. Ac so ni methu neud o, jyst fel bod ni'n gallu tick a box. Yeah, I mean, dwi ddim eisiau bod yn cocky, ond dwi di gallu wneud bywyd hyd at hyn heb wneud roly-poly, and I've been alright. Dwi rioed i wneud roly-poly, ys hynny. Didn't need to. Na. Ond hefyd, wyt ti di angen? Na, ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Yeah. Ond apparently, mae'r rhan o Ffitrwydd yn golygu bod rhaid ti contortio dy gorff di i wneud roly-poly rap. Ond mae gymnastics yn really mae fe'n peth really niche, a mae rai pobl just dim di adeiladu. Na, ddim o gwbl. A mae'n really drist bod rhywbeth fel na yn gallu rhoi ti bant o, cadw, dim yn cadw ffit, ond, sports in general. Ac mae confidence ti'n mynd wedyn, bod ti'n methu neud rhywbeth, a ti'n mortified bod ti'n methu bod yn ffit neu symud dy gorff o flaen pobl eraill. Mae pawb nawr just wedi weld hwnna fyd. Dyna beth fi'n cysau amdano fe. Mae pobl yn meddwl bod it should look a certain way. A mae fel, na. Cos fi'n dilyn lot o camps o fel menwod really gyda cyrff mawr yn neud yoga a stuff. Achos fi fel, fi ddim eisiau just gweld menwod tiny, flexible. Fi moyn gweld pob math o cyrff yn neud e. Dwi ddim yn gwybod yn ysgolion chi, ond yn ysgol fi hefyd, pan nath ni gyrraedd, probably blwyddyn 8, blwyddyn 9, nath nhw'n separatio ni mewn i dosbarthiadau, lle o gen ti'r fatha pobl rili da yn chwaraeon yn cael neud fatha pêl-rwyd, rhedeg, hoci, a wedyn o gennyn nhw dosbarth fi, lle oedden ni'n neud aqua aerobics, step aerobics. Aqua? Aqua aerobics yn y Nofio? pwll nofio, aqua aerobics, Zumba. Ac o Zumba mortifying pan ti'n fatha 14 ac wedi Zumba. Mae'r athrawes fynd, come on girls, come on genod, fydda symud y gorff. O ti'n Zumba ddim yn low level? Mae fe'n blinking anodd. Dwi'n gwybod, ond o hwnna'n considered low level, so rhaid gwneud creative dance yn lle hoci. Mae'n judgmental hefyd, as if mae'n pethau da, pethau drwg. Nes i ddim wneud addgorff achos o'n i just yn gwrthod. Oedd e ddim yn accessible. Na, di o ddim. Na, mae don't throw a ball at me. Ac so, achos bod fi wedi gwrthod yn legally mae rhaid i ti yn dysau, oedd na athrodd just arfer mynd â fi am dro yn y goedwig. Oh, nice. Safeguarding issue yma na, lle? O'n i'n meddwl chdi'n dweud rhywbeth gwahanol. That's not a euphemism, he just took me for a walk in the woods, Oedd e dal yn weird, ond it was fine. Were you good with that? Ond neu o ti'n trist, o ti ddim yn gallu neud, Well, oedd e just, obviously othering, gyd i lle ti just fynd am dro. It's oh god. I can do more. Yeah. Cerdded, yr unig beth gall bobl yn abledd, neu sydd y gan bobl yn neud. Not bad accessible. Na. The woods is hard. Ti'n methu gweld. O'n i'n total opposite i chdi, so o'ch ni'n dda'n fel bod dim arall fatha rounders yn netball, o pob fatha agenod i gyd yn blwyddyn fi yn just amazing yn y pethau yna. A yr unig peth o'n i'n dda yn all gymnastics. A mae hynna literally because chi'n gwybod am Ehlers-Danlos syndrome? Yeah. Dwi fe hypermobile Ehlers-Danlos syndrome, so my joints fi just naturally flexible. So it was the only thing I was ever good at. For the wrong reasons. Yeah, for the wrong reasons. Because my joints are unstable. Cheat. Yeah, literally. Joking. So, Amber, ti eisiau mynd nesaf? Fi'n credu mae prob fi'n eitha debyg i prob perhaps yn episode gynharach, ond fel Hollie, o'n i'n cysau chwaraeon yn ysgol anyway, heb yn abledd, whatever, just, oedd e ddim i fi. A wedyn, wedi i fi gael llawdriniaeth fi a actually dechrau teimlo'n okay, ac yn bach mwy energy, bwyta mwy, symud mwy, na pan nes i dechrau adeiladu diddordeb yn symud mwy, achos es i'r trwy'r period yma, pan o'n i physically dim yn gallu symud neu neud unrhyw beth, oedd bach o proper cliché, ond
motivation da fi nawr I dechrau wneud pethau, like trio pethau o'n I heb di wneud o blaen. And I guess like outlook gwahanol ar bywyd too. Ond oedd e'n really conflicting achos pan mae chi'n mynd like, trwy llawdriniaeth neu trwy diagnosis neu anabledd neu beth bynnag yw hi, dyna'r pryd mae pawb yn dechrau dweud, well, no, you shouldn't be doing that, you can't do that. A oedd e'n really conflicting I fi, achos actually, oedd fi'n teimlo lot yn well, oedd fi eisiau wneud y pethau yma. So, rightly or wrongly, nes I dechrau, like, seto fy hun challenges bob blwyddyn, I codi arian ar gyfer charity. So nes I dechrau gyda skydive, because o'n I dal dim yn gallu, like, redeg neu wneud unrhyw beth yn rhy, like, sporty. A wedyn, ers hynny fi jyst I wneud rhywbeth pob blwyddyn. So, amazing. A fi di really joio fe fyd. So, yn gweithio tuag at rhywbeth, gallu wneud rhywbeth, a probably nawr wneud e am y resymau iawn. So, like, I teimlo'n dda, achos, oherwydd bod fi'n gallu, an opposite, I yn ysgol, where it was probably for, like, to have a thigh gap, neu cael to tick a box. pen ôl, neu to tick a box, to do a roly-poly, like. So now fi'n actually, touch wood, yn joio wneud pethau, like, set a challenge I fy hun, because I can. A di fod yn positivity. Mae'n good goal, yn healthy goal. A fi'n credu, achos mae fe wedi bod ar gyfer charity, a mae fe wedi bod yn challenge bob blwyddyn, I haven't been able to back out. I've had to stick to it. Oh, good. Fi dim yn siŵr os, o'n I just yn redeg am hwyl, neu beth bynnag, I don't know if I would have stuck to it, but... Ond mae'n amazing, ti'n codi arian I charity yn y proses hefyd, so... Pwy ti'n dewis? Ti'n dewis rhywun gwahanol bob blwyddyn? Usually o'r un, so fi'n neud Crohn's Colitis UK lot. Nice. Ond nawn ni weld. Oh, starting to run out of challenges now, though, so any ideas, neu unrhyw un sydd eisiau wneud rhywbeth gyda fi, then... Go on. More than welcome. We'll do a roly-poly. Roly-poly challenge. Who can roly-poly down the biggest ramp? Into the ball pit. Yay! So fun! Ond dwi'n credu bod yn really shit bod pobl just yn, like, assumo bod chi'n methu wneud pethau gyda pethau penodol. Like, that's really enabled me. Mae fe dim di cadw fi nôl o gwbl, so... A mae pawb yn gwahanol fyd. Like, I rai pobl, it might hold them back, ond mae'n neis I gael yr opsiwn rather than, rhywun yn deud I ti na. So, amazing. Oh, amazing. I love that. Mared, last but not least, the final prop of the series. Ti'n barod? I do. Make it a good one. Yes, all right. So, o'n i'n, not sporty gal, dwlu ar dawnsio gymnastics pan mwyn fach, wastad i'n neud dawnsio, still love it. Like, I'm not saying I'm the best, fi just yn mwynhau neud e. A hefyd, pel actor, pan ti'n mynd I coleg actio, drama school, mae perthynas ti gyda corff ti yn rhywbeth nhw'n really dysgu ti, a hefyd mae'n really bwysig bod ti'n edrych ar ôl dy gorff, bod ti'n gallu symud, bod ti'n gallu cael y stamina I wneud stint o theatre shows, neu os ti'n gorau wneud stage combat, bod ti actually gorfod tick a box yn ei roly-poly mewn ffordd saff. Honestly. Ag all that shit. So, a hefyd I fel posture ti, a bod ti'n gwybod sut I fel cadw dy hun yn ffit rhwng gwaith, achos ti'n mynd trwy cyfnodau lle ti ddim yn gweithio hefyd am amser hir. All of those things. Ag fi'n dwlu ar hwnna I gyd, ond beth sy'n anodd yw weithio wneud mainstream classes gyda hwnna. Pan ti ddim yn gallu gweld, achos mae'n mynd I gwersi dawnsio nawr, neu wneud y pethau fi'n mwynhau, neu rhai gwersi yoga, gwersi pilates a stuff. Maen nhw mor visual. A mae'n really anodd I fel, I maintaino hwnna. Un o'r os i'n siarad gyda'r athro neu'r athrawes. Maen nhw dal ddim quite yn deall. Ddim yn, like, anghofio. Nhw ddim yn, like, bod yn ddigon descriptive, a wedyn mae fe'n embarrassing wedyn, bod ti'n neud y thing anghywir. A mae pawb arall yn neud y peth iawn, because it's meant to be relaxing, a mae bod yn dau, ti ddim eisiau build o mwy o trauma I dyn. Probably just fydda'n eitha generic hefyd, dyn nhw ddim yn ystyried o falle fydda'n I addasu'r gwers oherwydd bod gen rhywun yn abledd.
A ambell waith mae classes bach yn, like, competitive. Like, you know, os chi'n, I don't know, colli allan set neu cael weight llai, like, mae yna bach o pwysau yna os na i cadw land a pawb a i wneud yr un peth. And sometimes you can get shouted at, can't you? Oh, really? Sy'n y peth anghywir, maen nhw'n fel pwynt o ti mas. O na. Mae'n horrible. Ti'n fel fydd yn moyn neud. O, dda fod yn ôl yn ysgol. Dyna pam ti ddim yn cael exercise classes. Na, ddim yn gwybod. Sounds daunting. So well gennych chi wneud, fatha, cos ti'n licio dawnsio, so well gennych chi wneud fel creative dance? Dyna beth o'n i'n neud anyway. Ond nawr fi just, like, fi'n dilyn gwersi dros Instagram. Mae hi'n neud fel live Instagram classes, a mae hi'n gwybod bod fi'n methu gweld, so mae hi jyst yn bod yn super descriptive, a mae hi'n brilliant, so fi'n gallu cadw lines of communication ar agor os fi angen. Mae hi'n class. Fi wedi ffeindio fel YouTube videos, mae yna rhai, ti'n gwybod, instructors sydd yn gwell na'i gilydd. A hefyd, mae just troed fel gym clothes arno, symud popeth mas o'r ffordd, rhoed like the shittiest, best music arno, a just am sure. Like, whatever. Nes bod fi fel methu yn adlu dim mwy, and then I'm like, great, done. Workout, done. Fit, splash, bash. Fit. Tick. I'm a goddess. Ie, cos mae dawnsio yn cymryd fel, dydy o'n technically considered a sport pen mae o'n gymaint o fel, mae'r egin ni mae'n gymryd i chdi actually dawnsio yn insane. Cos fatha pen o'n i'n neud o yn performing arts yn coleg, o'n i'n knackered. So mae'n insane bod fatha neb yn clasho fo fatha form of exercise. Well, mae kind of yn, but it's kind of not. Mae'n weird. It's like somewhere in the middle. Mae'n loads of fun hefyd. Mae'n rhywbeth sy'n help your brain too. Got to trick on meddwl fi, you know? A ti beth yn mynd i'r gym, neu just neud teddol yn neud classes o adre? O'n i'n mae'n eitha fel stressful, like, symud y weights, neu fi ffili gweld y machines, a fi hyn o gweld os mae rhywun ar y machine weithio, so mae'n eitha awkward. Hefyd fan yn really agos at nhw, a wedyn just eistedd Ddim eistedd ar nhw. Okay, so gai quick recap gen pob, please, cyn i fi gorau neud yr awful decision yma. Amber, you can go first, just cos dwi'n sbio na chdi. Fi'n methu cofio. Fi'n credu prob fi oedd eto just stereotypes yn biti. Pwy sy'n gallu neud beth, pryd, just, I guess. Pobl arall yn cadw pobl nôl. Pobl? Pobl. Full stop, pobl. Hollie? Probably bod profiadau yn yr ysgol o iechyd a ffitrwydd wedi effeithio ar fydda hyder fi ers hynny i fynd i weithio allan. A fo'n rwan, dwi actually yn mynd i'r gym a mwynhau mynd i'r gym. Good. Chos dwi wedi ffeindio rhywbeth dwi'n licio sef weights. Dwi'n gobeithio bod ysgol yn fel cymryd hyn i gyd i mewn i account a trio newid rhywbeth yn y future. Dwi'n eitha siwr bod nhw wedi gwella pethau. Gobeithio. Ymwybyddiaeth o cyrff gwahanol a anghenion pobl wedi newid ers i fi bod yn ysgol ac i ni bod yn ysgol. So gobeithio bod pethau wedi gwella. Cross fingers. A Marid? Mainstream classes pam ti ddim yn gallu gweld ac mae cymryd rhan yn hwnna yn eitha daunting. Wel, dwi'n gorau wneud y job sy'n ebyn licio a dewis y gweithio hwnna chi. Na, joc gweithio, prob gweithio hwnna chi. So, dwi yn mynd i fynd hefo, even though maen nhw gyd, mae mor anodd wneud y decision ma. Dwi ddim yn licio bod in control o decision ma. Problematic people. Mae mor anodd. Okay. Na i fynd efo Amber, just cos dwi'n meddwl bod ni gyd yn struggle efo stereotypes a just fatha pobl yn Pam mae rhywun yn gallu sbio rhywun a just decidio fatha, you cannot do that. Fatha, pam? A mae rhaid i fi dweud, oedd wneud y marathon a gweld y fath o pobl ac oedd yn wneud yn massive middle finger i'r stereotypes na, achos oedd na bob math o person yn redeg, you know, oedd yn, hollol amazing. Brilliant. Cos mae yna wheelchairs o falle nid o does? Fyswn ni'n gallu imagine yn neud o, ond wow. All sorts of pobl yn neud e. Wow. Super inspiring too. Love that. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd am rhannu eich probs. Dyn ni gyd i rhannu nhw dros y gyfres, and it's over.
Am nawr. So sad. Am nawr, Nid am gobeithio. byth. Plenty more problems with it, King. Yeah. Oh, yeah. Lot more trauma to come. Yeah, ond mae'r gyfres yma wedi just bod yn really therapeutic in general. Yeah. So, Ydy. diolch i chi gyd. Mae wneud gyda'n gilydd. Yeah. Yn person. A bod chi gyd yn deall, you just get it. Dych chi gyd Yeah. yn deall. It's easy. Yeah. Mae'n unbelievable cael ffrindiau sy'n actually dashed. Yeah. Yeah, it's Yeah. nice. Cant. Yndi, mae'n bwysig. Diolch yn fawr iawn i chi gyd adra am ymuno a gwrando i probs ni. Gobeithio ydych chi wedi mwynhau y cyfres yma o Probcast. Gallwch chi rand yn ôl i'r holl gyfres yn ogystal â'r cyfres cynta ar ble bynnag ydych chi'n gwrando y podcast. Gobeithio nawn ni weld chi na fian. Ta! Diolch. Diolch. Oh, that's so sad. Yeah, I don't want to finish now. I was waiting for you to cock up, so we had to do it again. Thanks, Amber. You know me well.